In ariv ler pour nou topik konversasyon e ozordi, mon annan gran plezir, nou pou koz en pti pe lo lemonn sports e nou pou koz an partikilyerman lo The Road to Paris 2024, Road to Los Angeles 2028 project ki ti ganny lanse par National Sports Council. E ozordi, mon annan gran plezir pour nou rankontre CEO pour National Sports Council, Msye Jean Larue. Msye Jean, bonzour, konman sa va? Bonzour, tre byen, mersi. Jean, lekel Jean? Jean Alix Larue. Wi. Grandi Mont Fleuri. Oh bon? Wi. La menm la, bon, nou pa tro lwen. Wi, al lekol Demonstration School. OK. Vizavi kot Welling. OK. Kot i met, kot Arts i ete la konmela. Wi, TTC. OK. Wi. Demonstration School. Ti la. E mwan, mon vizyon, se ti pour al kolez ki lot kote semen. E apre, mon pas mon entrance. Wi. E mon antre kolez. Wi. Wi, e ler nou dan kolez. La kolez, ou ganny tou bann aktivite, ou ganny fer lar, ou fer lanmizik, ou fer sport, ou fer tou, tou keksoz ti la. E Jean ki'n deside dan tou sa la, li? Jean in fer lar, wi. Apre in kontan fer sport, in fer tou sa sport. Selman i bezwen annan enn ki ou prefere, Jean? Squash. Ah bon? Ben wi. Ou ankor pratik li? Ankor pratik li. Ler ou annan letan. Jean in sanpyon squash Sesel. OK. An menm tan, Jean in soz, in zwe volleyball national team pour Sesel e an menm tan, wi, in zwe national team football pour Sesel. Me konmsi Jean en jack of all trades. Ben, in fer tou. Apre, letan in fini fer son kolez, wi, mon al etidye. OK. Sport science. Wi. E letan mon retournen, mon antre dan sport. E ou'n toultan dan sport? E mon toultan dan sport. Akoz mon war sport, i lasyans, en. Wi. I ede pour lekonomi pei. Wi. E an menm tan, i lar. I annan labote dan sport. E an se moman, ozordi, parey nou dir, bi ki ou'n vin la ozordi, se pour nou koz lo en nouvo linisyativ ki pe ganny anmenn devan par ou lorganizasyon, National Sports Council, The Road to Paris 2024, Los Angeles 2028. Jean, eksplik nou en pti pe sa proze. Sa proze, premyerman, wi, ki mannyer in vini sa, i en rev. OK. E i enteresan, ozordi i en koensidans. Le 17 Novanm 2020, Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, devan Lasanble Nasyonal, i ti fer en statement. Wi. E i ti dir nou bezwen profesyonaliz sport, en fason ki nou anmenn sa premye meday lor Olenpik pour Sesel. E zanmen nou'n ganny meday lor nou, en? Zanmen nou'n ganny meday lor. Toultan annan bann pti koze ki dir i annan Seselwa ki'n deza ganny meday lor. So, petet mon a throw it out there, ou pa konn nanryen lo la. Non, napa Seselwa ki'n ganny meday lor. Pa'n zanmen gannyen. Non. Selman nou'n rate. Nou'n ariv pre, nou'n ariv quarter final. OK. Rival, e la, wi, mon pe ganny dir pour dir Roland. Wi. Quarter final. Savedir nou ti pres ek meday nou. Nou'n rat li konmsi koze. Wi, nou la menm la obor li nou. Wi. Me prezan, the road, sa journey ki nou pe swiv la ozordi, se ki prezan nou bezwen focus lo sa semen la. E ki mannyer pour anmenn nou, sa semen i long li. Wi. E parey nou konnen i pran 8 an a 12 an pour anmenn en meday lor. Wi. Dan Olenpik. So sa i pe tras sa semen, e travay ki nou bezwen fer ansanm ek Komite Olenpik ek pei antye. I pa zis NSC sa, en? Wi. I nou tou, menm paran, i pou kontribye dan sa zafer. So, me prezan nou met nou vizyon, nou annan en target 2024, epi 2028. E pa bliye, ant 2032 osi, Canberra, Australie. So nou met sa konman, annou dir, en stratezi, wi, devan nou, wi, ki nou laspirasyon, se en zour nou pou vwar en Seselwa lo en podyonm dan Olenpik. Egzakteman. All right. Msye Larue, mon pou hold you to that, premyerman. Nou koz lo laspirasyon, nou koz lo rev, nou koz lo stratezi. Eksplik nou en pti pe sa stratezi, ki mannyer nou pou met li an plas, parey nou dir, sa plan, pour nou fer sa rev ki la, en zour, vin en realite. Premye keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen target lekel sa atlet, OK, ki tre zenn, ki pou travay avek li, anmenn li laba. Savedir, prezan nou pou koz idantifikasyon talan. Wi. Lekel sa atlet, lekel li, lekel sa sport, ki nou atrap sa atlet, nou konmans travay avek li. Fer sir pour dir i ganny ase konpetisyon, i ganny ase resours, i travay byen, ou konpran? Met li dan bann landrwa kot i kapab fer son devlopman. OK? 2024, i posib nou ganny meday, i posib nou pa gannyen. Me selman 2028, nou bezwen arive lo sa podyonm. Rezon mon dir ou sa, senp legzanp. Singapour, zot en garson 13 an, Joseph Schooling. Wi. Wi, i ti war son ero, Michael Phelps, a laz 13 an. 8 an pli tar, i bat son ero dan 100 met butterfly. Savedir, i montre ou sa travay deza ganny fer. So, nou annan legzanp. E sa legzanp, annou pran li, nou aplik li, nou tou nou konnen ozordi ki nou bezwen fer, e parey mon pe dir ou, annou war sa zenn atlet, annou donn li sa sipor, e demen nou osi nou annan parey Singapour. OK, annou kas li dan pti bout parey nou dir, mwan mon kontan fer sa. E annou, an tou ka, nou ankouraz ou ki dan lakour pour form par nou konversasyon, nimero pour text, e menm WhatsApp ozordi bomaten, 2 88 89 89, partisip dan nou konversasyon avek CEO pour National Sports Council. Nou pe koz lo lobzektif, en proze The Road to Paris 2024 e Los Angeles 2028. Nou pe koz lo Olenpik, rod sa zenn talan, ankadre li e met li dan sa rev, parey nou dir, met li dan sa stratezi pour li kapab en zour, fer parey nou dir, fer son rev vin vre pour li lo en podyonm Olenpik. Now, Jean, nou koz en pti pe, nou kas li parey nou dir, ou dir sa bann zenn talan. Ler nou pe koz zenn, obviously, nou konnen bokou fwa bann zenn talan i ganny dekouver dan bann lekol, dan bann aktivite lekol, premyerman. Petet kote zot konman NSC, zot pe zwenn bann diferan stakeholders. Annou konmans avek Minister Ledikasyon premyerman. Nou konnen i annan physical education dan lekol. Eski National Sports Council pe travay an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour ensure ki dan lekol, lankadreman i konmans byen boner? Egzakteman. Sa konversasyon deza konmanse. Wi. Ant nou minister avek lot minister, sa de minis in deza koz ansanm. Wi. E prezan bann teknisyen, nou, nou bezwen al lo teren, fer sir pour dir kalite ledikasyon fizik i ogmante, e anmenmtan bann PE teachers osi, zot lankadreman i ogmante. Prezan lo kote NSC li menm, nou osi nou bezwen fer sir pour dir nou bann zofisye, nou bann coaches, zot osi nou elev zot nivo. So, ler nou pe dir sa, ozordi nou pe restriktir NSC pour fer sir nou adres sa nouvo filozofi, sa nouvo stratezi, akoz nou osi nou bezwen aranz nou avan ler ki nou aranz lezot landrwa. E sa i tre enportan. Wi. Ozordi nou pe met tou bann coaches ansanm, e ozordi nou annan sa ki nou apel en Coaches Commission, Commissioner, ki li son louvraz se get kapasite bann coaches e en fason ki nou travay avek zot, donn zot sa bagaz neseser pour zot travay avek nou bann marmay dan lekol, me anmenmtan, pa bliye, nou annan nou bann lasosyasyon, nou bann federasyon osi, ki zot osi pe fer travay tre byen, tre for, e prezan zot osi nou bezwen donn zot plis sa sipor pour ki sa atlet ki sorti kot zot, apre i sorti dan lekol, i ganny ankadre byen, tre byen, pour ki prezan nou dir, bon, OK, la i la, sa zenn, sa de zenn, pour napa bokou, en. Wi. Nou pa kapab met tay avek en kantite. Nou bezwen... Annan de la nou dir quality over quantity? Nou dir quality over quantity. Wi. E dan spor o nivo, i quality. Wi. Nou bezwen annan enn, de, trwa, olye, parey nou pou dir, dan ka zo poul, nou le fer kari poul, nou pou tay ek tou poul, nou pou ganny zero poul. Nou bezwen ale, la i la sa enn, la i la sa enn, annou al avek zot. All right, so annou konmans avek, parey ou'n dir, NSC li menm li, dan lepase, annou et fran, bokou kritik lo kote sport, nou'n ganny dir sport in ganny neglize, nou vwar parfwa, dezole pour dir ki bidze i pa ase pour ankadre sa bann progranm ki zot kot NSC zot anvi fer. Petet ki dyalog ou lorganizasyon, ou minister i annan avek gouvernman ki ensure ki ler ou minis pe asiz dan cabinet meeting, son lavwa i for, i pou dir, "Ben, listen, nou pe koz en vizyon 2024 pour al Paris, nou pe koz Los Angeles 2021, nou bidze osi bezwen reflekte sa bann laspirasyon, sa bann rev, e nou ankadre sa bann progranm pour fer sir ki at the end of the day nou pa tann zoli progranm, me apre nou ganny dir, ben, ou konnen nou napa ase larzan." Yes. Ou konnen ankor sa, pa toultan i en zafer larzan sa. Wi. Pa toultan. OK. Ozordi, parey nou konnen, sitiasyon ki nou pei pe pas ladan, nou bezwen realis. OK. Se pour sa rezon, nou pa le tay avek en kantite, nou bezwen focus avek lo sa enn, de atlet. Parey mon pe dir ou. Me, keksoz ki nou'n fer ozordi, ki nou'n al pli lwen, nou pe an konversasyon avek diferan lanbasad. E sa i en pwen tre, tre for. Semenn pase, minis ansanm ek son delegasyon, nou ti zwenn avek minis Trade avek Foreign Affairs, wi, La Hongrie. E apre ki nou'n diskit avek sa msye, in fini dir nou, gete, scholarship, training scholarship La Hongrie, i pare pour resevwar delegasyon Sesel. Savedir nou bezwen sanz nou stratezi prezan. Nou pa pou kapab zis esper finans sorti kot gouvernman. La en pei ki pare pour pran nou atlet, pour nou met, pour nou travay avek. E menm i pare pour train nou bann coaches, nou bann PE teachers, scholarship. Savedir nou, sa bann diskisyon ki nou pe fer la, nou pe fer li avek sa bann diferan pei ki annan kapasite pour ed nou. Ki annan sa bann resours, ki annan sa bann resours. E prezan nou pa bezwen sa resours Sesel nou. Nou pti nou. Me selman nou vizyon i gro, nou vizyon i lwen. Se pour sa rezon nou pe sanz lafason travay e nou pe diskit avek en kantite lanbasader, en kantite zefor ki nou pe gannyen, en kantite sipor ki nou pe gannyen. E la sa moman la, in ler pour nou prezan pas a laksyon. Me, Msye Larue, mon konnen i annan bokou paran, unfortunately, nou pou dir ki parfwa ler nou ganny nou zenn, i ganny ankadre dan sa bann progranm sport, i annan paran i dir, be, ou bezwen swazir ant ou ledikasyon avek ou sport. Ou smile, mon konnen, i en parol, wi, bann paran dan lakour, ler i ariv sa desizyon pour pran, eski nou les nou zanfan antre dan sport, ou sinon nou balans li avek lekol. Now, en keksoz ki mon kontan ou'n fer sa maryaz, parey nou dir, kot ledikasyon e sport, i an kolaborasyon. Egzakteman. E i egziste sa. I egziste. Donn nou en pti pe nou bann paran, bann lekleraz pour dir ki en zanfan i kapab antre dan sport e i annan son ledikasyon ki pou mars avek li dan son profesyon sport. Legzanp in montre nou pour dir, ler ou fer sport, wi, i nouri ou laservel. En marmay ki pou asize ek en kaye dan kaye, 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 apre en serten letan la, i pou konmsi brain dead. Ou konpran? Me selman letan i fer sport, i ed li. E nou war, i annan dimoun ozordi ki minis, nou annan nou prezidan ozordi ki'n fer sport, e an menm tan i fer son letid, e ozordi in vin prezidan. Nou annan dimoun ki'n vin minis, in fer sport, in fer son letid, e in ale. Mwan, mon'n fer sport, mon'n fer mon letid, ozordi, well, mon dan en pozisyon serye. E fodre nou pa restrikte nou zanfan. Wi. Sport i enportan akoz i ed li pour son devlopman moral, mantal. So, mon pou dir avek bann paran, get en kou otour nou. Sa bann legzanp i egziste. E an plis dan sport ozordi, sport i annan larzan. Ozordi, annou get Messi, annou get Ronaldo, sa bann dimoun pe fer telman larzan avek sport. So, prezan, annou pa restrikte nou dimoun pour dir tou dimoun fodre vin enzenyer, fodre vin dokter, me i kapab fer sport, i ganny plis larzan ki sa dokter. Eski i talent identification pour only individual sports or pour group also, Msye Larue? Pour group also. Wi. Nou pran la, par egzanp, nou konnen volleyball. Wi. Zot in deza konmanse. Zot annan zot pti group minim, pousen, kadet, etsetera. E zot osi, ler zot war sa bann marmay, nou osi pe travay bann plasman dan bann diferan pei. Wi. E sa nou'n deza fer li 2010, 2011, nou'n fer. E ozordi, si nou annan Abdel Silla ki Lafrans, si nou annan Rodney Acon ki Lafrans, se sanmenm sa bann talan ki ti ganny fer. La mon pe koz basketball, wi, volleyball. Savedir pa zis pour soz. E sa i bann landrwa kot, annou pran volleyball, nou annan dan lepase menm bann profesyonnel ki'n al overseas, Seselwa ki'n zwe dan bann klib enternasyonal. E annou retourn isi Sesel, nou later Sesel, mwan mon enn bann ki ti debout dan stad Popiler, dan stad Palais des Sports, mon'n kriye kot nou tim in fer nou fyer pour nou crack, parey nou dir, Palais des Sports. Crack Palais des Sports. E larezyon, menm Lafrik, in respe nou. Egzakteman. E ozordi, nou war nou en pti pe crack, parey nou dir, ki nou pe fer pour nou aranz sa bann sport kot Sesel, laboks. Yes. Nou annan judo, nou annan judoka, nou annan bann, parey nou dir, basketball, football, kote kot nou pe ale pour nou kapab dir ki ankor dan 5 an, kote Sesel pou ete, Msye Larue? Egzakteman. Ou war, letan nou ti fer keksoz byen, apre nou vin complacent, parey nou dir an Angle. Nou reste, nou dir, ah, nou dir, ah, nou'n fini arive. Nou'n fer tou sa ki annan pour fer. Nou'n fer tou. Larezyon bann dimoun la, ozordi Komor in pran legzanp ki Sesel ti fer an 2011. Wi. Ozordi Sesel pou kapab li difisil pour bat Komor, akoz Komor in pran zot bann atlet, zot in export zot bann atlet an Frans, zot pe zwe Lafrans, zot pe ganny sa. E letan zot pou vini, parey nou, nou ti anmenn nou bann zwer volleyball ki ti pe evolye Lafrans, wi, nou ti ganny meday lor, fiy, garson. So sa model i egziste. Me prezan nou osi la, nou bezwen tir nou bann dimoun isi Sesel, plas zot dan bann landrwa ki spesyalize, e an menm tan osi, anmenn bann eksper profesyonnel, bann coach, ki ava vin ed nou mont lo sa lot nivo. Savedir, prezan ki nou pe fer, nou bezwen vin pli profesyonnel dan nou spor. Letan mon dir profesyonnel, lafason ki nou atake, lafason ki nou bouze, lafason ki nou fer keksoz. Teknikal. Teknikal. Nou bezwen for lo la, pareyman nou annan skills, me nou bezwen et lespri osi dan zwe. Nou bezwen for, nou bezwen tre stratezik. Tre stratezik. E letan mon dir sa la, fodre nou arete, ozordi, fodre nou arete, en lenvitasyon i vini, a nou ganny envite pour nou al tel landrwa, zis nou pou leve, annou ale. Non. Ou bezwen annan en preparasyon, ou bezwen konnen. Ou pa kapab zis ganny en lenvitasyon, demen, ou pa'n prepar pour nanryen, si ou leve, ou ale. Me non, se pour sa rezon, prezan mon pe dir, nou bezwen vin pli profesyonnel. Lenvitasyon i vini, sa i en amater ki fer sa. Wi. Ozordi, lemonn spor i profesyonnel e i annan en travay. Abdel Silla in vini, in eksplik nou egzakteman ki li i fer. I napa letan pour al diskotek, i napa letan konmsi pour asize pour dir, "La, ozordi mon pa kapab al train. A, mon bezwen manz mon pti kari oubyen mon lantiy." Non. Otour li, i annan en lantouraz. I annan son avoka, i annan son lawyer, i annan son kine, etsetera. E dan sa laspe ki nou ozordi, spor Sesel pe ale. Dan restriktirasyon NSC, reorganizasyon, nou pe anmenn en lot seksyon ki apel Sport Science, Technology, wi, avek Medsin. Akoz lemonn sportif i tre syantifik ozordi, nou kapab konnen egzakteman ki ou, par egzanp, ou Sylvie, ou bezwen pe fer, nou konn ou grander, ou groser, etsetera, wi, ou devlopman, nou kapab, en coach i vini, lasyans i dir ou egzakteman ki ou devret pe fer. Or, yer nou ti pe fer li konmsi zis nou mazinen koumsa, ou konnen, a la lezer. Be non. Par egzanp, nou NSC, nou kapab demann en coach ozordi, oli ou progranm, kote ou atlet i ete, ki nivo i ete, ki faz i ete dan son devlopman. E sa pou ed nou la, letan nou pe fer sa Road to Paris, sa, nou konnen egzakteman ki kote nou atlet i ete. Annou koz en pti pe, nou konnen, parey nou dir, nou bezwen detekte sa bann zenn tre boner, pour nou kapab ankadre zot pour anmenn sa laspirasyon, vizyon, wi, pour Paris 2024, 2028. Eski petet la NSC i deza annan bann zenn atlet ki zot in fini konmans idantifye pour ranplas nou bann ki pe antre dan retirement? Apre tou, nou bezwen et realistik. Spor i en short lifespan, kot, yes, nou mont lo en pik. Yes. So, ki NSC pe fer pour idantifye sa bann zenn e anmas zot, parey nou dir, mon konnen ou dir larzan i pa toultan en nesesite, me at the end of the day, i annan en kou ki vin avek en profesyonnel pour envestir. Annou pran LeBron James, i envestir milyon dolar dan son lekor on a yearly basis. So, at the end of the day, nou pou vwar kot finans i zwe en rol. Wi, i zwe en rol. So, kot sa bout finans i vini, kot nou vwar bokou, i annan menm bann sportsman ki dir, be, mon napa larzan pour mon rod mon bann supplements, fer mon bann progranm ki mon anvi, rod mon bann zouti ki mon bezwen. So, what are you guys doing pour ankadre sa? OK. Sa ki nou'n fer la ozordi, ansanm nou travay avek Komite Olenpik. OK. Tre byen. E nou'n demann Komite Olenpik, in demann bann federasyon, zot annan Olympic Solidarity Fund. Larzan ki pe sorti, par egzanp, pe dir, wi, an deor. Wi. So, deza sa larzan pour ed sa bann atlet. E bann federasyon, deza, zot in soumet bann non. Bann zenn, wi, ki pe ranplas sa bann, nou bann ansyen. Sa in fini antre. E prezan NSC osi, nou zwenn halfway, nou osi nou pe met en serten larzan pour nou ed sa atlet avek en allowance, wi, avek son bann vwayaz, konpetisyon. Me sa i fer de. Prezan, nou pe travay osi avek bann sponsors. I annan bann sponsors ki pare pour li vin parey paren oubyen marenn en atlet. OK. Savedir, tel lakonpannyen, i adopte sa spor. Adopte li. All right. OK, i adopte sa zenn, i dir, bon, OK, la mon donn ou tou sa ki ou bezwen, tou neseser, ou ale, ou travay. E anmenmtan, parey mon pe dir ou, travay ki nou pe fer avek nou bann partner aletranze. Wi. Sa osi pe ede. So, i en whole package ki pa zis NSC, se pour sa rezon mon dir ou, toultan pa zis gouvernman ki bezwen met larzan. Wi. I annan bann private sector ozordi, nou annan bann konpannyen, i annan bann dimoun ki le met larzan, ki le donn sipor, me selman zot reste anonim. OK? E anplis, aletranze, nou pe ganny sipor. Msye Larue, mon annan en zoli teks ki'n antre, ki dir, bonzour Sylvie, bonzour Msye Larue. Sesel nou annan bann bon atlet, fodre ler nou vwar sa bann ki annan potansyel, fodre nou fer en akademi pour sport ki zot travay pour sa sport, pour Sesel, e ki at the end of the day, travayer pa bezwen al travay 8 er, 4 er, me i dan sa training 24, i vin parey en lekol menm. Nou'n vwar bokou fwa, ti annan dimoun ti kritike Liniversite Sesel, me la ozordi, get kot nou ete, atraver Liniversite Sesel. Eski Sesel en zour pou annan en sports academy, Msye Larue? I lo progranm. Ah, OK, ah, vwala. Nou'n deza koz lo la. Wi. E nou pa zis koze. Wi. Nou pe planifye pour nou fer li. E kantite letan nou pe fer, nou pe aspire to see it? Inspire to, aspire to see it, aspire. Wi. Ankor dan 4 an koumsa. OK. Akoz ou bezwen set li up byen. Wi. Bezwen ganny li byen. Fodre nou pa tay avek. Wi. Me selman lefe ki nou'n met li dan nou plan, i lo nou plan, i pou vini. All right, la nou take your word for it, Msye Larue. Petet dan 4 an ankor, ou pa ankor la, nou pou vini, nou pou kriy ou ankor en kou, nou pou koz en pti pe lo la. Kote nou ete, yes. Kote nou ete, kot nou arive. Mon annan en lot text ki'n antre, 727, i dir, Sylvie, eski pa in ler pour bouz lo nivo semi-profesyonnel, fer sa sportsman ganny en allowance dan plas kot zot al lev blok, pour al, apre pour al training? Mon fer nou koz lo la, Msye Larue, nou'n eksplike ki, parey ou'n dir, i annan bann lankadreman ki pou pase. Now, annou koz en pti pe lo bann defi, en. Nou konnen nou annan bann successes. Annou koz en pti pe bann defi ki petet NSC pe rankontre pour fer tousala vin en realite. Wi, defi i vin akoz lo kote fasilite. Nou fasilite, e nou ganny kantite kritike, e nou admet pour dir nou bann fasilite i pa alaoter. All right. OK? Bann keksoz in ganny, ki mon ava dir, in ganny neglize. E prezan letan ou pe tay avek pour aranz de lalimyer, ou al dekouver pour dir pa zis glob ki dan problenm, lezot landrwa. Me prezan nou le met en lot nivo. Se pour sa rezon ozordi nou pe fer diskisyon pour nou annan en sports hub, en landrwa, nouvo landrwa, ki ou vini, ou annan en one-stop shop, wi, kot ou annan tou bann lezot fasilite, top nivo, en fason ki letan en atlet i vini, i kapab en landrwa kot i ganny son restoran, en landrwa kot i ganny landrwa pour li train, wi, e i kapab reste la osi, dormitwar, e an menm tan osi, ki bann sportsman etranze i kapab vini, larzan i antre dan sport, e sa larzan ki nou ava regannyen avek bann atlet enternasyonal, nou a kapab met li dan ed nou bann atlet normal. E mon kontan sa kestyon semi-profesyonnel. Wi. Wi. Ozordi, le 31 out, nou ti annan en scheme ki ti apel High Level Scheme, e la apre le 31, nou ti deside aret li, akoz Olenpik osi ti fek fini. Prezan nou dir le 1 Septanm, nou pou rekomanse avek en nouvo group dimoun, e parey mon'n dir ou taler, sa bann non ki pe antre, wi, e nou'n deside pour dir wi, nou pou donn en allowance, me i allowance, i pa en larzan ki nou pe donn dimoun pour al pran loan, wi, pour li oubyen aste de mobile. Sa pou ed zot aste bann keksoz ki zot bezwen. Savedir deza nou osi nou pe ale en pe lo sa laspe semi-profesyonnel, ki zot pa bezwen al lev blok, me selman sa larzan i la pour ed zot. Now, annou koz en pti pe, bokou fwa nou'n vwar kot nou'n ganny, nou'n vwar Seselwa, manm piblik, ki'n kritike, i dir bokou fwa nou war bann zenn ki sorti aletranze, zot paran i vin reste isi Sesel, nou ankadre zot, nou met zot dan naze, nou met zot dan bann lezot sports ki nou war zot benefisye atraver nou bann progranm, zot ganny scholarship, but at the end of the day, apre zot ale e nou pa vwar zot. Now, menm loportinite pour bann zenn Seselwa, parey nou dir, grassroot, ki'n grandi, lev, ne Sesel, in grandi Sesel, e i fyer pour li reprezant son pei. I annan sa pasyon. Eski nou pe fer sir ki nou pe ankadre sa bann zenn ki apre nou pa war bann lezot ki vini, ki ranplase, apre i sorti, i ale? Be egzakteman. Ozordi, nou bezwen rekonnet bann fot ki nou'n fer. A lesson learned the hard way, Msye Larue? Egzakteman, egzakteman. OK. E ozordi, nou bezwen dir avek nou bann zenn osi, ler zot ganny zot loportinite, pran zot loportinite. Bat feray konman feray ankor so? Wi. Vini konman nou ed zot. Wi. E mwan, mon kontan ozordi lapros ki nou pe pran, e lapros osi bann sipor ki nou pe gannyen avek piblik, e menm bann kritik ki nou pe gannyen, wi, sa bann kritik ki bon, akoz i ouver nou lizye, i montre nou, be gete, kekfwa nou pa ti pe mazin sa, nou pa ti pe war sa. E so nou apresye letan nou annan bann bon kritik, bann bon komanter, akoz i ed nou pour nou fer pli byen, pour nou mont pli o. Nou'n koz lo bann stratezi ki zot pe met an plas, nou koz lo sportsman Seselwa, me nou annan bokou bann profesyonnel ki overseas, ki pe coach, ou sinon ki pe fer fizyo, ki pe fer coaching in terms of sports science, parey nou dir. Eski nou annan en progranm petet pour fer zot retourn dan lakour pour vin, parey mon konnen Prezidan i kontan koze, i dir bann Seselwa ki overseas, petet ou pe ekout nou la atraver repeat lo YouTube, retourn Sesel, vin donn nou sa koudmen, parey nou dir. Ki zot pe fer pour ganny kontak avek sa bann Seselwa ki deor, ki pe travay overseas, pour dir, be listen, petet la in ler pour retourn dan lakour, vin get nou en pti gin. Enteresan ou mont sa pwen, akoz nou'n deza konmanse ankor. All right. E nou annan, mon kapab dir, nou annan en zenn garson, en Seselwa, ki travay Ostrali, i en sikolog. Wi. Nou pe koz ek li pour li vin donn nou en koudmen dan lafason pour li travay. Semenn pase, mon zwenn en lot Seselwa ki dir mwan, lot lannen prosenn, i pou vin travay avek nou, lo kote sikolozi. Abdel Silla, wi, nou gran zwer basketball, li osi in vini, i dir li pou donn nou en koudmen ki kapab fer laba. So, sa bann konversasyon nou pe fer, e i pe arive. E mwan osi, mon demann ankor bann Seselwa ki aletranze, ki benefisye, vini, vin donn nou en koudmen. Menm kan zot pa reste, Msye Larue, me selman zot kapab vini detanzaot, dan summer holidays, vin en pti kou, vin dan lakour, vin ed nou. Pe ed nou, par egzanp, mon kapab, kekfwa avek son permisyon, Msye Kevin Betsy. Wi. In vini, i pe ed nou. In konmans en lakademi e i pe fer keksoz pour son pei. OK. Kan i pa reste Sesel. Tousala i annan. Egzakteman. E zis a matter of, petet, mon pou dir, be akoz sa bann lenformasyon pa aksesib pour dimoun? Eski zot kot National Sports Council, lo kote kominikasyon, mon konnen i enportan, i fondamantal, parey nou dir, dissemination of information, how effective is that on your part? La, i pe al pli efektiv, wi, akoz nou'n fek fer antre en communication officer. Wi. Pour li tackle sa bout. Dare I say, Msye Larue, dare I say, konmsi ou a krwar en sekousman in arive dan National Sports Council. I annan en kantite sekousman. En sekousman for the better or for the worse? For the better. For the better. An plis, wi, nou annan en lot dimoun ankor. OK. En corporate relations officer, all right, ki li pou vann limaz sa ki nou pe fer isi avek aletranze, li annan kontak avek bann lanbasad, bann diferan lenstans. E tousala pe vini akoz sa sanzman ki nou'n anmennen, sa transformasyon. Good point, ki anmenn mwan, akoz ou'n nonm sales and marketing la. Mon pou bouy en pti gin labou, Msye Larue, mon en pti pe, pa sales and marketing, corporate relations. Corporate relations, tousala nou bezwen vann sports pour nou kapab, at the end of the day, parey ou'n dir, pa depan lo gouvernman, so i annan rannman kot bann corporate companies, bann biznes, bann endividi, i sponsor. Now, Premier League, i ganny sponsor par bann gro lakonpannyen lalkol, nou vwar kot i annan bann lakonpannyen ki pe sponsor sa bann sport, e nou pas li lo televizyon, nou vwar lankadreman sa bann diferan, Coca-Cola i sponsor, bann diferan brands ki pe envestir dan sport. Petet lo kote Sesel, eski nou pe mazin reviz nou bann polisi pour fer ki, listen, pareyman bann tim, akoz at the end of the day, Sesel i partisip dan bann konpetisyon ki ganny sponsor par sa bann brand. E nou isi Sesel, nou dir nou pa kapab les sa bann tel brand sponsor, be eski nou pe mazin reviz nou polisi pour ankadre sa bann brands pour nou kapab benefisye atraver, pareyman, bann legzanp enternasyonal? Wi, ankor, parey mon pe dir ou, sa konversasyon in rekomanse. Wi. Pour nou pou revwar, akoz wi, i pa fer sans. Konnen, nou dan konpetisyon COSAFA, sponsored by Castle. E en pti pe de pwa de mezir, nou bann polisi konmsi ler ou gete, en? Wi, i ler pour nou aranz li. Wi. E nou bezwen et fran, onnet pour dir, kanmenm i dir Castle, personn pa la asize pour al bwar en ta Castle. Personn pa al bwar en ta Heineken. Nou ti war Ronaldo, i pran enn, i mete, i dir, "Aqua." I met son delo. Ah, vwala. Egzakteman. So, i enportan ki nou koz lo la, wi, e nou pran en desizyon, akoz nou pe perdi osi. Wi. Ou konpran? Ler en tim i sorti Lafrik, i vin zwe Sesel, oubyen Sesel i al zwe en landrwa Lafrik, sponsored by Tiger oubyen whatever, wi, sa tim i ganny en pe larzan. Me selman letan i vin Sesel, lefe ki nou pa pe advertise, oubyen nou napa sa billboard, wi, Sesel nou pa ganny nanryen. Nou perdi la. Nou perdi. Nou perdi dan diferan laspe. Sa vedir nou bezwen sanz lafason ki nou atak sa problenm. Me petet eski mon devret dir ou, mon konnen corporate, ou'n met corporate, but are you planning NSC pour anmenn en bout laspe marketing and sales pour fer sir ki, at the end of the day, nou annan bann dimoun ki konpran sa prosedir e make the most out of it pour nou kapab benefisye. Nou pe ale dan la direksyon. All right, nou ale dan la direksyon. Akoz nou bezwen sanz net keksoz. It's inevitable. Yes. All right. Msye Larue, en lot kestyon. Nou'n vwar dan lepase kot i annan nou bann, parey nou dir, bann mistakes ki nou'n fer dan lepase, kot i annan nou bann ansyen sportsmen, kot apre ki zot in devoue zot lavi, donn zot lavi to the passion, parey nou dir, of sports. i annan bann, parey nou dir, bann injuries ki'n arive, me zot pa pe vreman ganny sa lankadreman pour ed zot. Insurance pour bann atlet, pour fer sir ki zot ganny kouver pandan zot letan ki zot profesyonnel, ou semi-profesyonnel, ou sinon pe partisip dan spor, e menm apre ki zot in deservi zot spor. Wi, konnen lasirans i egziste li. E lasirans, nou donn lasirans pour bann atlet ki tonm anba national teams. OK. Par egzanp, ou pe al reprezant Sesel. Lo kote lasosyasyon, eski ou pa ankouraz bann lasosyasyon pour pran bann lasirans pour zot bann team? Wi, nou pou ankouraz zot, me selman nou, lo kote NSC, nou fer li pour lefe ki en atlet pe al reprezant Sesel. OK. National team. Me selman, pour al dan sa lot bout ki bann atlet ki letan zot in fer zot karyer sport in fini. Wi. Sa osi, i en diskisyon ki nou bezwen konmanse. Annefe, nou'n konmanse pour nou vwar ki son formil. Pansyon. Me la, mon zet en lot parol ladan, Msye Larue, sa ki sa? Pansyon, Msye Larue? I pa zis pansyon, i annan ki dir ou li, 15 an pase, i ti tonbe, prezan i pa'n ganny larzan, la prezan ou bezwen pey li. Wi. Konpansasyon, tou sa la. Konpansasyon, pansyon, wi. Tou. So, i pou annan dan sa nouvo stratezi. I bann diskisyon ki nou bezwen fer, akoz nou bezwen ganny li byen kler, egzakteman. Akoz sansan, si nou ouver sa laport, pa pou kapab bare. I annan dimoun pou dir ou, be gete, mon frer kanmenm in mor, selman i ti kontribye, bezwen donn son fanmir larzan, akoz, so, me spor sa, en? Mwan, personnelman, mon kestyon personnel, ozordi, Msye Larue, mon'n vwar dan lo kote kiltir, lanmizik, nou bann artis i ganny valorize pour zot bann travay, zot kontribisyon ki zot in fer atraver kiltir zot pei. Wi. Hall of Fame pour nou bann sportsman, Msye Larue, eski nou pou annan enn kot nou bann viziter, touris, i kapab en zour antre, dir, be, ala la, Abdel Silla, Ti Philippe, Roland, nou bann bokser, nou bann judoka, nou bann swimmers ki'n frot zepol avek bann gran, gran atlet, e menm in fer sikse. Eski nou pou annan enn sa pour onor nou bann sportsman? Nou deza dan parti nou stratezi, dan sa transformasyon ki nou le fer. Wi. Wi. Akoz Hall of Fame, annefe, nou ti'n konmans en travay en pe letan pase, me selman apre nou divert en pe, lot keksoz ki pli enportan. Me selman Hall of Fame, wi, i pou vini, e deza, anfe, la nou deza annan tou bann dokimantasyon. Dan mon biro, nou ti'n deza konmans fer en travay, nou annan bann portre bann atlet. So, pour mwan, i en zafer prezan, redinamiz li, ganny dimoun ki konnen egzakteman ki nou pe fer, ki nou anvi fer, kote nou le ale. So, Hall of Fame, definitivman, wi. Mon pou tous en pti pe lo ki ou'n dir, i annan bokou bann progranm ki'n ganny met an plas, apre in ganny tonm dan delo, parey nou dir. What is different with this one ki lannen prosenn, ouswa lannen 2000, mon konnen 2024, nou mete Paris, Road to Paris 2024, Road to LA 2028. Kwa ki pe anpes nou avek sa enn progranm ki nou pa pou vwar li tonm dan delo by 2022 ouswa 23? Konnen akoz? Mon ava donn ou en bann rezon akoz nou'n konsantre lo tro bokou keksoz. Nou'n le fer en kantite, apre nou pe tay avek enn, nou pa fini sa enn, nou tay avek lot. The Road to Paris i en focus, i en komitman nasyonal, e nou pa kapab sorti lo sa semen. OK. Msye Larue, mon annan en kestyon ki'n antre atraver telefonn. En madanm i anvi konnen, eski la an se moman, Msye Larue, ou kapab dir, eski nou annan en tim ki pare pour al compete lo nivo olenpik, petet pour lannen 2024, en laspirasyon, ou sinon bann endividi ki petet la ou'n deza vwar, ki ou dir, avek permisyon zot non, petet ou ti ava dir, be, OK, la, la, vwala, ouswa si ou le dan en spor an partikilyerman, ki ou dir, dan sa enn, 2024, Paris, nou kapab anvoye. Lo mon latab la, mon annan sis non. Sis non. Sis non. Endividyel sa nou pe koze, en? Endividyel. OK. Sorti kot federasyon. E mon kapab dir ou, ladan i annan atletik. Wi. I annan laboks. OK. I annan weightlifting. OK. E nou ti fer fraka, i annan sailing. OK. Sis la menm. Alright. E mon pe ekspekte lot semenn nou ganny ankor. Savedir deza nou annan sis. OK? Sa sis, zot pe, pa zis i annan semen ki zot pe ale, sa zot pe get osi, lannen prosenn i annan Zwe Commonwealth. So, tou sa la i en semen, apre i annan Zwe Frankofoni. E la, la, savedir deza nou annan en tim. OK. Nou annan nou tim ki pou pare pour. Wi, nou tim. Lo kote sport kolektif, Sport kolektif, pour le moman, pankor antre. Pankor antre. Pankor antre. Nou pa pou met zot ladan touzour. Pour le moman, nou espere, nou a gete ki sa bann federasyon i dir nou. Annan sa enn de atlet, apre nou fer nou semen parey nou ti fer 2011. Parey nou dir, quantity, quality over quantity, sorry, quality over quantity. Nou konmans avek pti pti, apre nou grosi. Ki bring mwan pour lo kote lasosyasyon. Mon konnen nou koz bokou lo NSC, me annou et fran, i annan lasosyasyon pa pull up their socks. Nou esper dernyen minit, ou sinon nou pa azour avek nou bann teknikalite, nou bann, parey nou dir, la an se moman, bann rezistrasyon, met tou ofiramezir, zot bann financials, zot accounting, pour met zot azour. Yes. Avan ler nou termin 21 pour nou antre dan 22, hopefully pa tro tar osi. Any word of advice ki zot anvi dir avek bann lasosyasyon ki petet pe drag zot feet en pti pe, pe hinder, mon kapab dir, ba en pti pe potansyel ou sinon oportinite sa bann sportsman ki pe dan sa bann lasosyasyon? Non, ben, mon pou dir ou fransman, ozordi, nou pe dir avek bann federasyon. Se pour sa rezon, NSC avek Registrar, nou zwenn ansanm, nou pe koz en langaz. OK. Sa bann ki pa compliant avek Registrar, NSC osi pa rekonnet zot. Nou pa rekonnet. Me par kont, lefe ki i annan en atlet, pa akoz son federasyon pa pe fer louvraz byen, nou bezwen travay ek sa atlet, akoz sa atlet i atlet Seselwa, letan i pe fer rezilta, i fer rezilta pour Sesel. So, nou pe dir avek bann federasyon ozordi, antre dan 2022, wi, silvouple, al aranz zot bann konstitisyon ki annan depi letan Erod, aranz zot bann egzekitiv e bann federasyon la, bann manm, zot osi, zot bezwen take zot egzekitiv to task. Eski nou'n war bokou fwa petet bann legzekitiv, ler nou war en AGM i ganny fer, i annan letan kot petet bann dimoun pa pe konnen ki zot pe met zot lekor ladan pour antre lo en board egzekitiv en lasosyasyon, e ki prezan apre nou war nou dan en sitiasyon nou pa konnen ki nou pou fer. Egzakteman. Sekreter, the responsibility ki vin avek sa bann post. Egzakteman. E prezan, en travay ki NSC pe fer, ansanm avek Registrar, kot nou pou fer en formasyon, e de egzakteman lekel en chairman, ki rol en chairman, wi, ki rol en trezorye, ki rol en sekreter, e ki rol responsabilite bann manm egzekitiv. Me selman i osi enportan ki bann lezot manm, ki letan ou pe vin elekte, ou pa zis gete, ou dir, OK, li konn kont en pti bing larzan, annou met li trezorye. OK. E nou vote, nou met li. Apre, lannmen nou vini, nou dir, be, annou tir li. Prezan letan zot keksoz pa marse la, zot dir NSC ava tire. Me pa NSC ki ti mete. Ou ki'n met li, savedir prezan ou ava tir li, ou ava rod en lot group dimoun. Nou'n vwar bokou fwa bann sports ki annan bokou, bokou, bokou problenm. Nou war bann kankan ki arive, bann diskord ki arive, bann lakizasyon, bann et cetera, lakelera, parey nou dir, ki peace of mind bann manm piblik ki abitye parey mwan menm, mon kontan vini, vin get en sports, kot nou pa pe vin war, nou war dele letan, sports pa pe ganny fer akoz i annan kankan ant egzekitiv avek bann diferan tim. Ki garanti NSC i annan ki sa lannen ki pe vini 2022, basketball pou fonksyonn byen, volleyball pou fonksyonn byen, swimming pou fonksyonn byen, e parey la nou'n vwar dan nouvel bomaten kot nou war karting, bann zenn pe epanouir. Eski nou pe fer sir ki ou konman lotorite, nou pe met nou pti roten la, parey nou dir, parey granmoun lontan i dir, be si ou pa pe, nou bezwen de reswen pti gin. Yes. Eski pou annan sa dan lannen 2022? Nou ekspekte, e enn nou target, se fer sir pour dir nou dres nou board, nou met li drwat. Wi. E seksyon ki pe ganny met an plas, i apel en seksyon apel compliance avek integrity. OK. Akoz ki pou konble sa vid ant NSC, federasyon avek registrar. So, prezan nou ava kapab annan dimoun ki pe veye, pe get tre byen, pe fer louvraz lapolis, Kanada i apel sa chien de garde, watchdog, wi, ki li i ale, i vey, be sa federasyon la pa pe fer son louvraz, i antre deswit, wi, nou ale nou dir, be, aranz nou, pour le moman, i pa kapab CEO ki bezwen pe fer tou sa bann zafer. Nou bezwen annan en landrwa ki, konman keksoz i arive, e menm avan i arive, nou fini prevwar pour nou rezoud sa problenm. Mon kontan nou koz lo sa, petet kestyon ki bokou pe demande osi, lo kote zot konman NSC, nou kapab dir, parey ou'n dir, pou annan sa watchdog ki pou veye, pou ensure ki zot pe fer sir bann lasosyasyon pe up to date avek tou zot bann lenformasyon, koripsyon pa annan, transparans i egziste. Who holds NSC to task? NSC, se gouvernman ki hold NSC to task. Is that good enough? It's good enough akoz i the highest authority. E an menm tan osi, pa bliye, manm piblik osi i annan drwa take nou to task. Wi. Sa osi. OK, nou, nou answerable avek gouvernman akoz it's funding gouvernman. Wi. Me selman, sa ki nou fer, travay ki nou fer, nou osi nou answerable to the general public. Akoz NSC i en serviter. Nou la pour deservi, pour donn en servis. So, si nou pa pe donn nou servis, piblik pou dir nou, pou dir la ou pa pe byen fer ou louvraz, NSC, be aranz zot. Mon konnen sa kestyon ti pou vini, anefe, mon ti'n met li lo mon lalis, mon kontan ki annan dimoun ki'n partisipe. Dernyen, bann dernyen pti kestyon ki bezwen antre, silvouple, mon pronons mon lekor, 2 88 89 89, anvoy ou kestyon deswit, nou annan ankor 2, 3 pti minit avan ler Msye Larue nou termin nou konversasyon. Lontan, come on, Msye Larue, nou ti war bokou bann mass sport, bann aktivite basketball, bann five-a-side football, dan bann diferan distrik. Yes. Ou lorganizasyon avek Lasanble Nasyonal, bann MNAs, eski nou pe travay? Mon konnen parfwa bann MNA a dir, be napa larzan pour en distrik. Yeah. Regional, nou war Anse Aux Pins, nou war Anse Royale, nou war Au Cap, i zwenn ansanm, i fer kont Bel Ombre, Glacis, Beau Vallon, bring it on, nou dan nor, nou for, nou, en. So, ki bann stratezi koumsa ki zot pe fer pour reanmenn sports dan nou kominote? Kominote. OK, nou stratezi sa fwa si, sete ankor, nou'n revwar sa seksyon ki apel Community, wi, Leisure and Sports for All. Prezan nou, nou pe travay avek tou sa bann distrik, donn zot kapasite pour zot menm, dan zot distrik, dan zot rezyon, zot fer bann konpetisyon. Sa zafer ki NSC bezwen en dimoun bouze al Baie Lazare, fer Baie Lazare zwe kont Anse Boileau. Anse Boileau li menm li ek Baie Lazare, mon pran legzanp sa, en. Wi. Zot kapab organiz zot. Savedir osi nou pe donn posibilite ownership, wi, bann kominote pour zot zwenn ansanm, pour zot organiz zot. Me eski zot pou la pour, petet, nou la, nou, zot pou la pour donn sa led, si bezwen? Egzakteman. Nou la pour donn facilitate, wi, pour donn sa training, donn sa formasyon. E apre, nou la pour fer sir, pour dir sa aktivite. Konnen, sa ki ti pase 20 an pase, i en lot lemonn, sa letan ti napa bokou aktivite, wi, ozordi. Me par kont, letan ou fer bann aktivite koumsa, i tre rar dimoun pa le tro, tro mobilize. Me selman nou krwar avek sa nouvo lapros, e lefe ki nou pe ganny full sipor avek gouvernman lokal, wi, akoz gouvernman lokal osi i enterese pour dir grassroot dan sak distrik keksoz. Yes. E la, nou pran sa lenfliyans sa, en. Nou war, petet bokou paran i dir, be nou dir zenn i tonm dan bann move lenfliyans, be napa nanryen, Msye Larue, pour fer. Egzakteman. Dan bann distrik. Nou toutafe dakor. E se pour sa rezon nou pran sa nouvo lapros e nou ava gete a kondisyon pour dir nou, nou vini, nou donn sa sipor, nou fer sa training, sa formasyon, me selman i osi gouvernman lokal ki nou pe travay ansanm tre pre, wi, e ki mon konnen i annan sa langazman pour fer sir ki sport lo sa nivo i ganny fer parey lontan. Nou pe dir bann konpannyen adopte en sportsman, eski petet nou kapab extend it, mon vwar en pti lide la, extend it a little bit further pour dir, be sa bann lakonpannyen, ou si ou en lotel ou dan sa distrik, akoz ou pa adopte sa basketball court, ou pa adopte sa laplenn foutbol, ki prezan, at the end of the day, you're giving back to the community, to a certain extent. Tre byen. Wi. Nou'n deza fer li, nou'n konmanse. OK. Kot nou'n ganny nou en lakonpannyen ki'n zwenn ansanm, zot in take ownership en laplenn, en court, netwaye, koup zerb, fer sir tou bann keksoz. So, deza in konmanse sa. E nou bann fasilite, mon konnen ou'n dir koumsa, nou ti a voudre dan lefitir vwar bann diferan batiman, bann keksoz ki kapab ankadre nou bann sportsmen, me nou deza annan. Nou annan nou Stad Linite, nou annan nou Palais des Sports, Stad Linite, i annan bann fasilite anba, bann gym, et cetera, nou swimming pool, sa landrwa, e tou en landrwa la, e i annan lespas kot nou vwar, petet nou kapab met bann pti kiosk pour manze, parey nou dir restoran, et cetera. Eski nou pe mazin sa ki nou annan la, epanouir li, aranz li, maintenance dan lepase in en problenm kot nou'n fail, dare I say. Wi. Mwan mon pou dir, konman nou pe aranze sa enn la? Se egzakteman, i annan en long term program. Wi. Wi, nou bezwen aranze. Wi. Selman parey mon pe dir ou, nou pa kapab aranz tou. Wi. Nou bezwen ale, sort enn, deal avek li, fini, bouz lo lot, sort out, fini avek li. So, sa i deza i planifye e i pe travay byen. E ankor, par egzanp, dan Sid Mahé, mon konnen pour dir i annan en lotel, wi, ki pe travay avek en distrik pour fer sir pour dir son maintenance, son bann fasilite, i ganny met a en oter, e menm zot pare pour met zot billboard pour dir sponsored by tel lotel. E sa piblisite. It's free publicity in a way. E an menm tan, i pe ed ou pour mentenir ou landrwa e fasilite i prop. Mon annan en pti kestyon lo kote, an partikilye, lo kote bodybuilding, mon annan en fanatik la ki dir, ki NSC pou fer pour relev en pti pe bodybuilding dan Sesel? Dir zot NSC pe fer tou sa ki kapab. Annefe, yer, mon'n rankontre sa bann bodybuilders, wi, pour nou ed zot, akoz zot osi zot anvi vin bann profesyonnel. Wi. So nou pe ed zot, donn zot sa loportinite pour ganny sans, apre gete ki zot kapab anmennen an term rezilta. E zot pa premye, akoz i annan lezot atlet osi ki nou'n donn loportinite pour al pli devan, akoz zot anvi devlop zot spor. Msye Larue, nou'n ariv preski a lafen nou letan pour nou interview ozordi. Any last words, sa zenn ki pe mazin pour antre dan lemonn spor konman en semi-profesyonnel, en profesyonnel, aspire pour en zour, 2024 ousinon 2028, anmenn en meday olenpik pour son pei Sesel, lev son paviyon, sant son lim nasyonal, parey nou dir, dan Olenpik. Ki ou annan pour dir sa zenn? E annou pa bliye, ki nou annan pour dir sa paran ki pe mazin, be la mon piti pou al dan Olenpik, pou al dan spor, i pou napa letan avek son studies. Garanti premyerman pour sa atlet ki pe mazinen pour aspire Olenpik, apre nou a deal avek paran. Sa zenn, wi, nou pe dir li pour dir ozordi, nou'n sanze fason ki nou pe fer. Nou pe donn loportinite. E tou sa bann sportsman ki pe ekout ozordi la, wi, en? Nou pe donn loportinite selman a en sel kondisyon. Wi. Disiplin. Sa i en pti keksoz. Disiplin. E disiplin. Disiplin e disiplin. Mon konnen bokou dimoun pou dir mwan, be ki kalite kestyon sa? Akoz disiplin, Msye Larue? Pour fer sikse, wi, pour ganny menm rezilta, ou bezwen drwat, wi, ou bezwen focus, e ou bezwen annan disiplin. Ou pa kapab, ozordi ou pe travay, apre taler ou ale ou manz de sanmousa, sanmdi, dimans, ou lo lans pe bwar, pe fimen, pe pike, whatever, ou napa disiplin, ou pa pou anmenn rezilta. Savedir sa lenvestisman ki nou pou fer dan ou la, i pou zis al dan soz. So, mon pe dir avek sa bann zenn, ankor parey nou'n war Philippines lannen pase, in anmenn son premye meday lor pour Philippines. Sa madanm in fini ganny li BMW, in ganny li 7 preski milyon dolar, tou sa bann lakonpannyen pe donn li. E sa i bann brand ki egziste Sesel. Wi. E nou kapab tap into it atraver son bann agent. Yes. So, ou bezwen, me selman ou bezwen a kondisyon pour ou anmenn rezilta. Wi. Ler ou fer rezilta, tou dimoun pou asosye avek ou akoz the success ki ou pe fer. E ler ou pe dir avek sa paran, ou piti letan pou fer sikse. Wi. Ou osi ou pou kontan, ou osi ou pou benefisye, ou osi ou pou mars anler konmsi. So, donn li sa sipor akoz sa garson, sa fiy, ler i pou vin devan, i pou anvi son paran i akote li, son kominote i akote li. Konpran? Mon pa pou kapab kit nou interview, mon prezant mon leskiz. Nou bann zenn sportsman dezabilite. Oli zot dan sa stratezi? Zot dan sa stratezi. Kekfwa nou pa'n koz lo zot bokou, nou tant pou bliye, me selman zot osi zot la, akoz zot osi zot anmenn rezilta. Zot osi, 2 an, 3 an pase, i annan ki ti al Lezip, ki ti anmenn meday pour Sesel, wi, e spor olenpik, paralimpik osi i egziste, wi, e nou, nou bezwen fer sir. E zot reward, Msye Larue, i pou egalman parey sa bann ki pe al partisip dan Olenpik, parey nou dir, normal. Normal. Wi. I pou egalman parey. I devret egal. I devret? I egal. E mwan, mon pe pran sa komitman la devan zot. Wi, i egal. I pa kapab, pa akoz i osi fer menm zefor, egzakteman, i fer menm travay, i pe compete pour son pei, i pe fer menm sakrifis, i osi disiplinen. Savedir, sa ki i gannyen, i bezwen parey sa bann paralimpik avek olenpik, i devret parey. All right, Msye Larue, en konversasyon tre enteresan pour ozordi bomaten. Mon dir ou mersi pour vini premyerman. E parey ou'n dir, ou'n pronons ou lekor, ou avek ou minister, lo bokou size ozordi bomaten. The Road to Paris 2024 e LA 2028, Msye Larue, all the best to ou team ki pe fer sa rev vin vre pour bann zenn atlet e sportsman Seselwa. Kouraz dan zot travay e lo sa not, mon dir ou, sa zenn ki enterese pour form par dan lemonn spor, la ou laspirasyon, Road to Paris 2024, Road to LA 2028, i en posibilite. CEO National Sports Council in pronons son lekor lo la, i annan sa stratezi pour ankadre ou. Loportinite i la, parey nou dir, se ou pour annan sa disiplin pour ou fer akse avek sa bann servis ki annan a lofer.